Leiset a hin mi tampin thilha hi aum tahtah nadem? Aum tahtah ahile, iti dan a kamu khah lou ham, tin eima le eima ilungthim un ikidong jiuvin ahi. Eiho mihem ten ihet dan uvin, mi meidoi ho hi thilha in jong ameidoi het jeh uvin alhem nom ji pouvin, amihina a mi ngam ho jong khu alhem nom ji pouve. Ahinlah, ameisa nasasa a kingamsah ji ho vang khu thilha hon jong patepna tobang in alhem nom dehset uve, tin ihe uvin ahi. Hiche tobang chun Hoineo kiti nungah khat hi ana umin, hiche nungah nu chu aneo a kipat thilha kiti hi athu in ahin jatou peh in, ki jong ana kicha lheh jengin ahi. Ama hi ahung lit cheh cheh le thilha kiti athu a ana jah ji vangin, amit tah a amu khah lou jeh chun, thilha hi aum lou hinte, kei le kei thilha aume tia kakilhep ngam hidem, tin ahung kigel pan tan ahi. Nidang a jan a jong achanga ana vahdoh khalou nu chu thilha aumpoi tin jan in achangin ana vahdoh pan ji tan. Achanga avahdoh ji nana vang a chun alungsunga kon a thilha kichatna anei chu amang deh pon ahi. Nikhat hi aloi ho toh atoukhom uvin, akihoulim pet uvin, Hoineo hin aloi ho koma chun, thilha mukha na um tauvem? Thilha hi aum tahtah dem? tin ahin dong tan ahile, aloi ho chun, leiset a hin apha le ase aum thei le thilha jong um inte, ahin tiuvin, abang khat chun, ken jong katoh khatai, atiuvin, abang khat chun, aumpoi e, bou ahin ti tauvin ahi. Hichun ama jong akigel gel in, ipi hile, kitoh bon kitoh khalou tin, thilha aumpoi tin ahin gel lha tan. Hiche ahin gel lhah jou a kipat chun ama jong kicha sasa in thilha aumpoi tin ahung kingamsah pan tan ahi. Phat ahung che che in nikhat hi Hoineo jong lekha aban sim be dinga gamchom a hostel a um dingin a inkoten ahin sol tauvin, ama jong hostel a chun lekha aban sim jom be dingin ahung um tan. Hostel a aum lai sunga chun aloi le agol ho toh hitia anuikhom uva, thanom tah a aumkhom lai u chun thilha kiti chu alungin aum tapon ahi. Nikhat hi hui le go hattah in ahung kitho tan, Hoineo jong adap val jeh chun ahung dammo tan. College jong che thei talouvin a hostel uva chun lupna chunga chun akichol tan ahi. Aloi ho jouse jong college a dingin apot gam tauvin, ama bou hostel a chun adamlou jeh chun aum den tan ahi. Hui le go hat jeh chun a hostel u window le kot ho jouse chu akhah in alum tan ahile, chomkhat jouvin light ahung thi tan ahi. Light ahung thi thi a chun ama room ban a room khat langa chun mi nui gin ahin jan. Aloi ho college che lou um hidem tin akou tan ahile, koiman ahin houliu tapon, athip chet kit tauvin ahi. A room window le kot ho akha tup chet jeh a, light ma ahung thi le a room sung chu athim lha jeng tan. Window chu hon kit ding ati le, hui le go hat jeh chun hong talouvin akoi tan. Ama jong akichol chol le ahung imut soh in ana imut lhu tan ahi. A imut pet laitah a chun a blanket chu ol ol in ahung kiloi in, a blanket ahung kiloi lhah lhah a chun ama jong ahung khang in, a blanket tol a ana kiloi lhah chu alung adong lheh jeng tan ahi. Hichun ama jong alunggel anom thei tapon, akichatna chu ahung kipan kit tan. Hichun a blanket chu akilah doh in, gangchel in lupna chunga chun blanket chu akikhu khum tan ahile, akikhu khum jou jou a chun a blanket chunga chu mi khat alum bangin ahung um in, Hoineo in jong apet pet in blanket chu ahohdoh in ave tan ahile, koima amu kit tapon ahi. Ama jong akichat phat na chun, thodoh loi chala, window le kot ho gaban hon ding ati a, aga kithodoh got le, anung langa kona chun khut khat in asam a ahin tuh in, alupna a chun ahin kailhu paipai tan ahi. Hichun Hoineu jong akinunghei loi chel in ave tan ahile, koima amu kit tapon. Hiche phat na chun apetpet in room a kona chun ajamdoh in, polanga chun aloiho college hung kikhen chu angahdoh tho tan ahi. Aloiho ahung kile uva chun athilto chu sei ding ati le, ajou le aloihon tahsan louvin, akichat mana eiti uvin tin einuisat diu ham ati jeh chun, seidoh ngam talouvin, kingamsah tah in, tila aum banga chun aum kit tan ahi. Hiche nia kona chun jan a imut seh le, mithi votna vot tabang khut khat hin akhut le keng ho ahin tuh jin, akhut akeng ho ahung kituh ji phat le, avot ji jeh chun Hoineu jong chu akhang paipai ji tan. Abang le a blanket po ana kilui lha jin ahi. Phat ache chen college chuti ahung kilha tauvin, aloiho chu aumnau naicha cha ahi jeh chun akile gam tauvin, Hoineu chu achanga hostel a dalha in aum kit tan. Hiche nilhah chun jinga che ding ahi phat na chun apot ho akisem tup in akichol tan ahi. Jan ahin Hoineu chu ajun ahung suh in, jun tha agache in, ahung kile langa chun gal a kona ama room chu aven ahile, a room kot a chun mi khat amun. Aman jong phatan aven ahile, mihem hitapon, alu chu bonglu ahin, atahsa chu mei a kihal banga khun atol dehduh jengin ahi. Hichun a room kot a ding thilha chu ahung kihei in, Hoineu chu ave in, hiche jou a chun Hoineu umna room sunga chun alut tan ahi. Hiche phat chun Hoineu jong akicha behseh in, chena ding jong hetalouvin polanga chun aum den tan. Chomkhat jouvin ama jong akigelgel in, kingamsah le eisulo taponte atin, alungsunga akichat lheh vanga chun atahsa le alimput chu kingamsah tah in alut tan ahi. A room alut jou jou a chun a hostel u chu ling hat tah a kiho bangin ahung kihot in, hitia kiho jing lai pet tah a chun Hoineu jong alung avai in, tol a chun alhu tan. Alhuh lhuh a chun inchung chu aven ahile, a inchunga chun hiche thilha amu chu ana tou in, Hoineu jong iti apen got vangin apeng jou tapon ahi. Hiche thilha chu banga kona chun ol ol in abungbuh in ahung kum in, Hoineu umna lang chu ahin jon in ahi. Hoineu kom aphah phah a chun Hoineu jong akichat toh alel val in, chat theilouvin amoh thi mil tan. Jingkho ahung vah vah a, Hoineu ahung khah khah a chun, jan nilhah a athilto ho chu amang hidiham, atah hidiham tin, kicha tah a atigelgel lai chun, atahsa chung ho chu aven ahile, ana dup dehduh jeng tan ahi. Hichun amang hilou a, atah ahi chu ahin he tan. Ama jong hostel chu mun phalou hinte atin, apetpet in um sot talouvin adalhah in a in langa akile tan ahi. A in alhun nilhah chun, Hoineu in hostel a athilto ho chu agel in, imu theilouvin aum tan. Pung avet le pung 2 ana hitan. Imu ding ati laitah a chun, a window kot chu ahung kikiu in, aman jong koi bep seu ham tin aga hong in ahile, a window a kona chun hiche thilha bonglu tobang nei chun ahin ve in, Hoineu jong akingval in amoh pen tan ahile, a upa Mangcha chu ahung lhailun in, ipi thu ham, tin adong tan ahile, Hoineu in jong a hostel uva pat thil ahin to ho toh, window ahon geiya athilto ho chu asei tan ahile, a upa Mangcha in jong nommo asan. Hoineu chu a room a alupsah in, ama imu louvin anaonu chu atou khovahpi tan ahi. Jingkho ahung vahvah in Mangcha chun anu le apa koma thil umdan ho chu asei tan ahile, anu le apa jong chun khosunga pastor pa akou un, pastor pa ataosah un ahile, pastor pa atao pet na chun, hiche thilha chu pastor pa lungin ahung kilangin, koiman hiche numeinu hi huhdoh jou pouvin ati ahung ti tan ahi. Pastor pa atao chaichai a chun, Hoineu chu ahoupi in, Bible khat apen, Pathen a akilhansah in, jingkah atho le jan a imut diseh le Bible asim a, taona phatah a kiman jing dingin availhah tan ahi. Hiche ni a kona chun Hoineu in jong thilha aum mong mong e ti ahen, Pathen sunga aum phat in, a hinkho in avel in hitibang chu atoh tapon ahi. Thusim hi na ngainom uleh like, comment le share nahin bolpeh teitei uvo. Chule subscribe bol lou lai hon jong nahin bolpeh teitei uvo. Thusim hi ken jong nangho ding gelna a phat lutah a kahin sem ji ahin. Subscribe bolna a hi second 5 jong lut lou ding ahi jeh in, lungset tah in subscribe nahin bolpeh teitei uvo. Thusim aban ana ngah kit ute.